Ити Боҕуруоскай таҥара дьиэтэ баар. Ол Боҕуруоскай таҥара дьиэтэ буоллаҕына икки биирэ мас, биирэ таас. Ону ол таас дьиэҕэ дьиэтигэр элбэх улахан сулууспалар бараллар этэ уонна то өлбүт дьоннору онно бүтэһик ырыатын сулууспатын ыыталлар этэ. Онно ол аҕалан онно хоннороллор. Ону арай биир бокуонньуга оннук аҕалан таҥара дьиэтигэр киллэрэн онно туохха уураллар буолар, туруораллар. Онно харабынай баар эбит. Бу харабынай олох куттаһа уокай эбит. Инньэ хоммут. Арай хонон уутун быһыгар иһиттэҕинэ туора хачыгырыыр үһү. Ону кутуйах буоллаа буолуу туох кыһамматах. Ону улаханнык хачыгыраабыт. Хуй туох бааны диэн ойон турбут ойон туран хабыс хараҥа буоллаа. Ханна электричество диye хук ба. Уорахсы сүе. Онно туох да бары көстүбэт. Ону кулгааҕым туохтаата быһыылаах диэн иккиһин ыппыт. Эмиэ тыаһаан киирэн барбыт. Аха. Бу һырыга туохтаабыт эмиэ тугу да булбакка эрэ уоту матан баран тугунан хуорҕанынан хаптанан ааспыт. Хонунан хаптанан ааспыт. Аха, эмиэ хачыгыраабыт, онуоха уотун туппутунан туох абааһыта сылдьар устанан туппут. Арай биир дьахтар эптэ. Аха. Коробка төҥкөйөн турар эбит. Аха. Олох сибиэн буоллаа дии. Иэдээн. Ону куттамматах да. Сүүрэн кэлбит. Уотун туппатына. Арай биир куорат олохтоох дьахтара, нуучча дьахтара ол киһи туоҕун тииһин туураатыыр эбит. Өлүгү өлүктэн. Өлүктэн аха. О. Ону тутан ылбыт буолла. Бу туох атай иэдэнэйди. Ону эппит киниэхэ ханнык эрэ били гадалкалар туохтар кэпсээбиттэр. Бу өлүөхсүт тииһин ыллаххына эйигин бырахпыт эр киһи төннөн кэлиэҕэ дии. Оннук ону ол туох оннук быһыы майгы эмиэ буолан турар да. Ити аны туохха бу Преображенскай таҥара дьиэтэ буоллаҕына туох икки таҥара дьиэтэ биирэ таас дьиэ биирэ мас биирэ буоллаҕына мас дьиэ мас дьиэтэ эрдэ тутуллубут эмиэ уон ахсыс үйэҕэ Боҕуруоска таҥаратын дьиэтин мас дьиэтэ эмиэ тыһыынча сэттэ үс уон тоҕус сыллаахха бу эмиэ тыһыынча сэттэ үс аҕыс сылларга тутуллубут дии Ол буоллаҕына 1924 сыллаахха умайбыта. Ону ким умайбыта биллибэт. Онно туох да сүрдээх элбэх епархия докумуоннара араас били нэһилиэктэртэн киирбит таҥара дьиэлэриттэн хуруллубут метрикэлэр эҥин бары хэптэ. Бу Саха уобалаһын дьонун-сэргэтин нэһилиэнньэтин метрикэлэрэ элбэх баҕайы докумуон архыып докумуона. Ол умайаат 1924 сыллаахха. Ону ким суорун омоллоон оһоҕуна баара-суоҕа 18-19 саастаах уол туохха күөх хонууга кустуу сылдьыбыт. Ол кустуу сырыттаҕына ол биэрэк кытыытыгар турар буоллаҕай. Туох да улахан уот кытыастан таххыбыт испиискэ маһын курдук умайбыт. Былыргы мас дьиэ оттон биллэн турар оннук умайар. Оннук. Онон ол эмиэ туох да сүрдээх улахан сүтүк ити холобур биһиги архыыппыта епархия докумуоннара аҕыйахтар. Онтон метрикэлэр сорох туохтартан үгүс диэххэ сөп. Таҥара дьиэлэриттэн бааллар буолан ситэтэ суохтар. Ону ити дьоннор бэйэлэрин төрүччүлэрин быһаараарылар эмиэ ону ылан көрө сатыыллар, быстаҥалар, ону оннук маннык туохтаһан төрүччүлэрин тарда сатыыллар. Биһиэхэ эмиэ оннук буолан турар. Биһи дьиэ кэргэҥҥэ эмиэ бу төрчүтүн отторорун ровно ти таҥара дьиэтэ умайан, ровно бу төрөөһүн, өлүү, сүтүү туһунан бин миэтэркэлэр хуох хуох буоланнар маннык туох буолан аһаҕас хаалан хаалбыта. Оннук буолар. Оннук буолар эбит. Аны булан эти ровно дьэ таҥара дьиэлэрин ити таарыйан ыллыбыт Дьокуускай куораппытыттан элбэх таҥара дьиэтэ баар этэ дии. Онно хас биирдии ити дьиэ тэлгэһэтигэр диэххэ, территориятыгар диэххэ туох баар оттон? Дьон уҥуоҕа. Кылабыыһа. Дьон уҥуоҕа. Ол аата буллаана биһи Дьокуускайбыт бу олох дьон уҥуоҕун үрдүгэр тутуллан турар. Оннуга. Отон ити биһиги Киһи ааҕын да куттанар элбэх элбэх Ити биһиги куораппыт ыарыыта буолбатах бары куораттарга барыта бар. Тоҕо диэтэххэ били нэһилиэнньэ элбээн иһэр, дьиэ-уот тутуллуута хайаан кылабыһаттан харгыстанан хаалыыды. Үрдүнэн тутуллан иһэр эптэ. Холобур, Новосибирскай куоракка 1928 сыллаахха Күлүмнүүр Баһылай Баһылович Никифоров хаайыы түрмэтигэр балыыһатыгар өлбүтэ. Онно кинини көмпүтүрдэрэ кылабыыһа Ол кылыһыгар билигин паарка. Паарка буолан турар. Хайдах даҕаны кини уҥуоҕун булар кыах суох. Онон Новосибирскайга, оттон Москваҕа эмиэ биллэ турар олохтоохтор. Петербург улахан куорат. Биһи Дьокуускай куораппытыгар бу ханнык таҥара дьиэлэрэ бааллар? Троицкай, хаамай былыргы таҥара дьиэтэ тыһыынча сэттэ сүүс аҕыс сыллаахтан тутуллан тыһыынча 1728 сыллаахха сүүрбэ тутуллубута. Ол ол тула воеводалар Голенищев Кутузов иһин бараман өлбүттэрэ. Воеводалар, губернатордар кытары. Вот. Олор уҥуохтара да билигин итиннэ ханна көмүллэ сытар киһи билбэт. Онтон бу Преображенскай таҥара дьиэтигэр эмиэ Олох уҥуһаччы сүөтээҕи дьон туохтар баар. Богородскай таҥаратын дьиэтэ. Предтеченскай бу билигин ити Полярная звезда диэн гостиница оннугар эмиэ кылабыыһа. Онтон аатырбыт Мучин крест диэн Олох улахан кылабыыһа. Эмиэ. Ол Мучин крест диэн буоллаҕына аатын тоҕо Мучин диэн ону мученической смертью умер. Ону туохха тыһыынча 860 сылларга этим маркаҕа туохтар олорбуттара көһөн кэлэн аттакылар ол аттакылар буоллаҕына бэйэлэрин бурдуктарын уонна оҥорон таһаарбыт били оҕуруот аһын барытын манна куоракка киллэрэн атыылыыр буоллахтара Ону төннөн истэхтэн кинини халааннар, онно үлэрэн бараннар сүтэн ааттар, ороспуойдар. Вот ону ол өлбүт сиригэр онно көмпүттэр, онтон ыла онно ол ким хайдах бэйэтэ тиийиммитий оннук маннык эптэ. Оннугу туохха түбэспиттэри ууга түспүттэрин барыта онно таһааран көмөллөр. Мучин кресте. Билигин ол Мучин кресте ханна да суох. Ити буллаана туох быһылаах ити киин уулусса дии Дзержинскай Дзержинскайтан Кальвицаҕа дылы. Аха. Дзержинскай Федор Попова быһах суһутуттан Кальвица уулуссатыгар тиийэ. Уулуссатыгар тиийэ. Олох улахан эбит. Оннотон инне туох баар эбит ити дии хаайыы. Ону хаайыттан тахсыбыт дьон эмиэ араас онно кистииллэр. Оннук хаайыттан тахсыбыт буоллаҕына Мучин Кирэскэ илдьибэттэр хаайыы аттыгар онно бэйэлэрэ туспа кылыбыһа курдук баар этэ. Ити хаайыы буоллаҕына кэнники үөскээбит хаайыы дьиҥинэн 1804 сыллаахха тутуллубута. Шамаев диэн бу Дьокуускай куоракка даҕаны уонна Бүлүүгэ тиийэ бэрт элбэх дьиэни туппут гражданскай балыыһа уобалас балыыһатын эмиэ ол хаайыыны кытары бартын полицейскай управлениелар дьиэлэрин оттон бартын туппут киһи уонна почетный гражданин города Якутска буолбута. Ол Шамаев диэн киһи туппута. Ол хаайыгаттан биһи биллэр геройбут Баһылай Манчаары уонунан сыл ыыппыта. Онно вот ол хаайыы буоллаҕына ханан турбута диэти билигин Дзержинскэй уулуссаҕа баар МВД дьиэтин кэннигэр. Ол Онно Платон Алексеевич Ойуунскай ити бары Аржаковтаах бары итиннэ ис түрмэҕэ хаайыллан сыппыттара уонна онно Аржаков Шараборин иһин бары сууттаммыттара. Ким учууталым Иван Михайлович Романов эмиэ туох да сору-муҥу көрөн онно бэт эрэйдээннэр муҥнааннар былыргы инквизиция аҕынааҕы курдук туттубут сору-муҥу ааспыт дьоннор буолла. Олор. Онно Платон Алексеевич Ойуунскай эмиэ оннук кини ити туохха түрмэ балыыһатыгар олох астан аккаастанан олох быстан өлүөхтээбит. Мин ити история эмиэ саҕаланыытыгар кыратык төннөн ылыахпын баарабын, тоҕо этэргин билиэхпин баҕарабын. Бу Туймаада хочотугар бу кимнээх маннык кэлэннэр бу куорат олохтоохторобут диэн аатырбыттарый? Ханнык эрэ улуустартан кэлиилэр дуу, кыахтаах итинник эмиэ кинээстэр дуу, куорат бастакы олохтоохторо кимнээхтэрий? Бэкиэтэп буоллаҕына ыраахтааҕыга отчуотугар, уһаҕана отписка диэн ааттанар этэ. Ол отчуотугар буолла суруйар. Бу острову мин туттум для приезда якутских людей диэн. Эптэ. Бастатан туран инньэ диэн суруйар. Бу хахалар манна кэлэн олохсуйдуннар диэн. Онон ити уҥа биэрэккэ баар островтарга даҕаны бастакыннан тылбаасчыттар хахалыы нууччалыы хаҥарар тылбаасчыттар онтон үлэһиттэр ити хаһаактарын даҕаны уонна мэссээннэр да таҥараһыттар даҕаны бары мас мастаабаттар от оттооботтор муус ылбаттар син биир хака дьонун аҕаланнар үлэлэтэллэр Оннук. Уоннаттан бастакы ойох ылааһын эбит. Ол ойох хаҕа кыргыттарын ойох ылан. Ону ити били сууллар хайаҕа сууллар мырааҥҥа буллаҕына 1990 сылларга уу алдьатар кылабыһаттан хоруоп таххан түһэр гына. Ол хоруоптартан хороҕор туох дьадьамаларга ол нуучча көрүҥнээх кугас баттахтаах иһин, үрдүк уҥуохтаах иһин таҥастаах хаптаах буолла. Оны онтон ол биир хоруоптан буллаҕына бэт киэргэллээх дьахтар уҥуоҕа таххан кэлэр. Ону ким суорун омоллооһоҕуна суотту дружба доҕордоһуу музейын тэрийэ сылдьан онно ол кинини ыҥырбыттарыгар тиийэн көрөн этэр буолла. Бу Семен Дежнев ойоҕо Абакаяда эбит. Абакаяда Сычи диэн. Так, онон бу дьахтар уҥуоҕун төбөтүн ылан хоҕуруу ыытан хайдах урукку көрүҥэр түһэрэн мэтириэтин оҥорон таһаарыахха таһаатын. Ону биһи институттан биллиилээх археолог Светлана Александровна Федосееваны ыҥыран таһааран ол уҥуоҕу көрдөрөр буолла дии. Ону Светлана Александровна ол кини ол дьахтар туоҕун чөмчөкөтүн ылан институкка аҕалбыта. Ону оннук. Онтон ол гынан баран ол дьэ чөлүгэр түһэрии туһунан боппуруос хайдах эрэ сүтэн-имэн хаалбыта. Онон ол 17 үйэтээҕи ол хоруоптар оҕоҕуна ол аата православнай итэҕэлинэн көмүллүбүт дьоннор. Ол острог дьонноро Галкин остуругун кылабыыһата. Оннук. Итинник эмиэ туохтар бааллар бастакы нэһилиэнньэ итинник хаһаактар таҥараһыттар уонна промышленные люди диэн. Ол аата булчуттар уонна гулящие люди диэн. Ол аата Туох да дьарыга суох дьоннор. Уонна атыыһыттар. Бу атыы-эргиэн өттүндэ бу биһиги Дьокуускай остуруга хара төрүттэниэҕиттэн ыла билиҥҥиннэ билиҥҥиэхэ диэри атыы-эргиэн киинэ. Оннук. Саамай сөп. Пантелеймон Пантелеймонович, бу култуура уонна история нэһилиэстибэтин харыстааһыҥҥа федеральнай сокуоҥҥа олоҕуран, бу историктар бу ханнык баарар нэһилиэнньэлээх пуун археологическай картатын оҥороллор. Дьокуускай куоракка оннук бу историческай суолталаах пааматынньыктар, култуураҕа улахан нэһилиэстибэҕэ улахан суолталаах пааматынньыктары кэпсиир оннук карталаахпыт да биһиги. Туох революционнер оннук карта диэн эмиэ суох этэ. Тоҕо диэтэххэ археологическай сулууспа да суох этэ. Ким даҕаны ону ыыппата таарай били кириэппэс Приколонскай туппут кириэппэһин сэмнэҕэ ордон аҕалбыта биир истиэнэтэ ордубута. Ол истиэнэ үс башнялаата. Ону 1922 сыллаахха үрүҥнэр Дьокуускай куората асааталаабыта төгүрүктээбиттэригэр хантан да оттунар мас ылар кыахтара суох буолан ол кириэппэһэс маһын оттунан бу тыыннаах хаалан тураллар кыһыллар. Онтон ол миэстэтэ билигин өтө археологическай туох хаһыы ыытылла турла раскопка уонна итиннэ Троицкай таҥара диэтэ баар. Ол ол ити биир ориентир, ити олох дьиҥнээх пааматынньык Саха сиригэр биир саамай кырдьаҕас тутуу уонна таас тутуу. Иккис буоллаҕына Боҕуруоскай таҥаратын ити Заалакка. Уонна Заалакка буоллаҕына вторая охранная зона диэн харыстанар сир. Итиннэ тутуулар интернациональный туох ити сир-уот буолар, түөлбэ. Онно революционный еврейдэр олороллор этэ, палестинайдар, татаардар олороллор этэ, нууччалар олороллор этэ, хахалар олороллор этэ. Аха, итиннэ. Ол төгүрүчүллэн билигин Христовга ыллан баран үп-харчы тиийбэккэ биллэн турар ити дьыала тиһэҕэр түмүгэр кыайан тиийбэккэ турар. Аны буоллаҕына бу 1873 сыллаахха икки этээстээх мас дьиэ тутуллубута Якутская прогимназия диэн мужская прогимназия диэн. Онно буоллаҕына биһиги хаамай киэн туттар дьоннорбут Баһылай Баһылайович Никифоров күлүмнүүр үөрэммитэ. Алексей Алексеевич Кулаковскай Өксөкүлээх үөрэммит ити икки этээстээх уонна да атын улахан биллэр-көстөр академиктар Киринскэй иҥин бары үөрэммит дьоннор итиннэ ол дьиэтэ уота бу 2014 сыллаахха диэри турбута үчүгэй баайдык ону эми умата кэспиттэр билигин сэмнэҕэ баар ону биһиги аҕа баһылыкпыт Ил Дархан Айсен Сергеевич хаста да боппуруос турбута чөлүгэр түһэриэхпит диэн түһэриэххин наада диэн уонна аттыгар баар таас реальнай училище диэтин эмиэ икки этээстээх бастакы центральнай ититиилээх кииннэммит ититиилээх котельнайдаах туспа ити Саха сиригэр бастакы оннук дьиэ буолар. Ону барытын чөлүгэр түһэрэн аттыгар буоллаҕына аны 1828 сыллаахха Федор Егорович Шергин диэн атыыһыт 116 метр дириҥнээх шахтаны хаһан турар. Вот. Ол, баар. Ити туох да сүрдээх ити бэйэтэ туристическай кластер буолуон сөптөөх ити. Оннук. Оннук, аха. Ону ити билигин ити памятниктары харыстыыр обществоны ити Васильев Руслан Васильевич салайар, это иһин арыый хамсатыылаах үлэлэри ыытар. Онон это бу олохпут тубустаҕынааттан биллэн турар итиннэ улахан болҕомто ууруллуоҕа диэн мин эмиэ эрэнэбин. Историк быһыытынан эн туох дии Холура билигин аныгы үйэҕэ билигин хас биирдии куоракка культурный код, дизайн код бэйэтэ маннык да араас ураты тутуу бөҕөтө барар. Ол онно биһиги бу төрүт историябытын, ити культурабытын көрдөрөр харыстанан хаалбыт итинник дьиэлэри-уоттары Хайдах маннык дьүөрэлии тутуохтаахпытый? Биһиги пааматынньык курдук хаалларыахтаахпыт дуу, эбэтэр туох үлэ барыахтааҕый? Итиннэ хас даҕаны варианнар бааллар. Уонна ону ол варианнарга барытыгар туохтаахтар этэр тыынар дьонноохтор. Холобур, бу куорат иһигэр эптэ барыта таас дьиэ уот дьэнтэйэн турдаҕына барыта туох хааччылыылаах дьиэлэр уоттар. Ону бу эргэ мас дьиэ турар. Көрүҥэ куораты уларытан Бортолуур. Инэ диэччилэр бааллар, ол иһин бу мас дьиэни көтүрэн ыламмыт аты иһингэ барар. Музей под открытым небом диэн оҥоруохха диэччилэр эмиэ бааллар. Чөркөөх курдук, суотту курдук. Онтон иккис этээччилэр этэ маннык диэн туруорсаллар. Историческай миэстэтигэр хайаан да туруохтаах. Бу дьиэ уот бу маннык эптэ. Онно маннык дьоннор олорбуттара, маннык Дьокуускай куоратка бэйэлэрин кылааттарын киллэрбиттэрэ. Ону көрдөрөр, иһитиннэрэр хайаан да миэстэтэ туруохтаах бу диэн. Оннук. Онтон үһүстэр буоллаҕына бэйэтэ туспа квартал оҥоруоххайын. Бу куорат чэрчитин иһигэр. Онно барытын куорат туохтарыттан аҕалтаан онно кэчигирэтэн кэбиһиэххэйин диэн. Бэйэтэ онно туспа бу дьиэҕэ уохка буллаҕына оттон урбаанньыттар Холобур, уустар эҥин онно олороннор үлэлээтиннэр, атылаатыннар, эргиннэр, гостиница да оҥордуннар. Холобур, ханнык эмит турист кэлэн мин былыргы дьиэҕэ хонуохпун баҕарабын диэн туран кэлиһэптэ. Баҕаста бу былыргы дьиэ уот баар гостинай уруккулуу 10 10 90 үйэтээҕи интерьерэ дьиэтин иһэ барыта оннук. Ол оннука эмиэ баҕарар дьоннор эмиэ бааллар эптэ. Онон барыйан элбэх эптэ. Ону дьэ хайатын тутуһабыт, хайата туу дьэ ону эмиэ быһаарыахха наада. Билигин историяны чинчийиигэ уонна туох өссө аһаҕас турарый? Бу эн бэйэн учуонай быһыытынан ханнык хайысхаҕа барар? Дьэ бу быйыл биһиги Улуу Кыайыы аһуон сылын бэлиэтиибит. Онно буоллаҕына нэһилиэктэринэн, улуустарынан, куораттарынан баһаам элбэх кинигэ таҕыста бу сэрии историятынан. Оннооҕор биирдиилээн дьоннор, аймахтар бэйэлэрин аҕаларын, эһэлэрин, хос эһэлэрин тустарынан уонна ийэлэрин, эбэлэрин барытын суруйаллар. Хайдах тылга кинилэр хорсуннук хоодуутук кыайыылаахтык, хотуулаахтык үлэлээбиттэрин туһунан. Онтон кыргыһы хонуутугар охтубуттары, кыргыһы хонуутуттан кыайыы көтөллөнөн кэлбит дьоннорун тустарынан бэрт элбэхтик үһү. Ол эрэн итиннэ биһиги историктар эмиэ Петр Дмитрий, Петров Дмитрий Дмитриевич курдук уһуннук уонна дириҥник, хорутуулаахтык үлэлээбэккэ олоробут. Тоҕо диэтэххэ, бу саха сириттэн төһө элбэх киһи сэриигэ барбытын чуолкайдат Петров Дмитриевич кэннэ баар 62 тыһыынчаттан. Онтон ол гынан баран, холобур, кини суруйар Хунтаартан 2 036 киһи сэриигэ барбыта диэн. Онтон кыраайы үөрэтээччилэр буоллаан 2700 тахха киһи. Ол аата 700 киһи разница, араастаһыылаах. Онтон буоллаҕына эмиэ улуустарынан, оройуоннарынан эмиэ оннук эбит. Ону четко диэххэ наада. Аны төһө киһи бу сэрии хонуутугар охтубут, төһө киһи тыыннаах эбит. Ону бу кыраайы үөрэтээччилэр хайаан да ону четко диэхтэрин наада. Аны туран буоллаҕына бу Дьокуускай куорат кэннин мин туохтаахтан бу олохтоох нэһилиэнньэ фроҥҥа өҥөтүн көмөтүн туһунан. Онтон бу туохтар нэһилиэктэр, улуустар ити дьыалаҕа ылсан туран үлэлээххэ олороллор. Холобур, бу Кыайыы болуоссатыгар баар онно туохтарга доскаларга суруллубут бу Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан бачча мөлүйүөн туохтаатыбыт диэн. Ол буоллаҕына ханан даҕаны дакаастаммат даҕаны, хантан ылыллыбыта да билиллибэт, биллибэт. Ону барытын чуолкайдыыр үлэ эрэйиллэр. Аны буоллаҕына бу суруйаллар, кэпсэтэллэр төһө киһи хоргуйан өлбүтэй диэн. Бу Марианна Эдуардовна Грязнухина уонна мин биир ыстатыйа суруйан турабыт. Ол ааҕыбытынан буоллаҕына 65 тыһыынча киһи өлбүт диэн. Хоргуйан, ыалдьан, бүтэн. Онтон буоллаҕына бу манна биһиги туохпутунан баар төһө киһи эр киһитэ өлбүтэ аны бу улуустарынан эмиэ Таатта улууһа холобур 39 сыллаахха 13 тыһыынча киһи 20 сыл буолан баран 9 эрэ тыһыынча киһи. Эбиллибэтэх бу. Оннук. Бу Уус Алданна кэнэ Мэҥэ Хаҥалас Чурапчы Хунтаар кэннэрин бу барытын суруйбутум бу барыта баар. Аны бу ыаллыы олорор уобаластары кытта тэҥнээн көрүөхтээхпит биһиги. Төһө киһи эриигэ барбыта кинилэртэн төһө киһи Тоҕо биһиттэн элбэх киһи барда? Тоҕо кини элбэх киһи өллө? Кинилэртэн буоллаҕына 62 быргын киһи өлбүт. Оттон бу читаттан буоллаҕына баары 30 быргын киһи өлбүт. Сэриигэ. Оннук. Бу Дагестан Дагестантан 1904 сылтан ыла хомуур ыытыллыбатах. Бу ото хака иһиттэн буллаҕына 120 тыһыынча киһи хаҕа баар. Перепиһинэн 4 тыһыынча киһитэ сэриигэ барар. Вот. Ону биллэн турар бу тоҕо маннык балаһыанньа үөскээбитин эмиэ хайаан даҕаны билиэххэ, көрүөххэ, чинчийиэххэ уонна кэлэр көлүөнэҕэ тириэрдиэххэ наада. Биһиги дьоннорбут бу хайдахтаах курдук өлүүнү-сүтүүнү ааһан туран улуу кыайыыны ситиспиттэрин туһунан. Пантелеймон Пантелеймонович кэлэн бу история уратытын, бу кэрчик кэмнэрин биһиэхэ сырдатан ааспыккар махтал. Өссө даҕаны бу айымньылаах, чинчийэр үлэҕэр таһарлаах түмүктэри баҕарабын. Оннук махтал буоллун. Онон мин бу ыҥырыам этэ кэскиллээх чинчийээччилэр наадалар биһиэхэ, историктар наадалар. Сырыыны, элбэх кэлиини барыыны тулуйар эр дьоннор, уолаттар наадалар. Эптэ. Мин оннука баҕарабын. Кыргыттарыттан биллэн турар сүрдээх үлэһиттэр. Ол гынан баран уолаттар историяны хайаан да чинчийиэхтэрин баҕарабын. Махтал. Куораппыт историята салҕанар, онно хас биирдиибит суол хаалларар. Дьэ дьикти. Онон дьоллоох Дьокуускайбытын харыстыаххайыҥ, кыһамньылаахтык сыһыннаххайыҥ. Этэҥҥэ булуҥ, көрсүөххэ диэри.